GPS. Good. Armed. Engines armed. Acro mode. Angle mode. Angle mode. Ya, angin deh. Air mode. Anginnyo kancang. Ndak bisa mode auto. Harus mode manual. Malawan angin. Ka kanan angin. Tapi mudah-mudahan oke sih. Kancang angin. Malawan apa? Iyo. Battery 70%. Oh, kasar, kasar, kasar. Kasar landing. Kok kancang gini? Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi dengan IB Hobbies, ya. Isinya jelek. Pakai LRS apa nih? Kita coba terbang ya. Kita di seberang Merapi, Merapi situ ya. Nah, ini Singgalang, ini Tandikek, Tandikek sini. Ini kita di puncak Sikaduduak. Sikadunduang, salah. Puncak Sikadunduang. Ini kita ganti dulu. Oke. Pakai berapa megahertz? 150 aja pas ya. Dah, bismillah. Tapi tu setel lah. Angek bana, abang ka masang apo? Ado videonyo tu, Bang? Masang kamera. Bang, masang kamera tu, Bang. Di drone. Bang tadi tes sinyal, ya. Kameranya ngadu. Ko namonyo Anto, Budi, Susi. Kok Susi? Sudirga, Supanto, Bambang. Dah, dah. Kali ya. Dah, dah, sembarang sih. Oke, tutup ya. Ah, makasih. Assalamualaikum. Oke kan? Iya, dah. Oke. Jan dakek-dakek. Oi. Mas, oi. Aponyo, Bang? Kasih gas. Masuak ka YouTube dah. Ndak tahu. Mati. Kok ilang, ilang lah tu, Bang. Ilang, abang, abang ilang. Alhamdulillah masih merekam. Si Hanif. Hai, assalamualaikum. Lihat videonya, Bang. Tunggu dulu, tunggu dulu. Lihat videonya, Bang. Oke, terima kasih banyak untuk atensinya sampai video berakhir. Nah, ini sama teman-teman. Bisa absen satu-satu. Ini siapa namanya? Davi. Nih? Dika. Nih? Dirga Ayu. Nih, yang belakang? Hanif. Nih? Iqbal. Nih? Bambang. Wah, Iqbal sama Bambang mirip. Adik kakak? Ndak. Eh, kok mirip? Oke, jangan lupa. Bisa dikode. Jangan lupa subscribe IB Hobbies. Satu, dua, tiga. Jangan lupa subscribe IB Hobbies. Yeay, makasih banyak. Lah bunyi. Bye. Iko yang air terjun Angku Lareh tu, Bang? Iyo. Ado dari bukik. Heeh. Baru pertamo kali siko tadi cari puncak Sikadunduang tu kan. Sorang. Kawan lagi tahu kan. Rancak di situ tu kalau nge-shoot ya. Oh. Taruihlah mandi. Mandilah. Mandilah. Ai, sini tu, Bang. Dah berhenti. Apo isi yo? Ya. Oh, iko. Tak ado isi itu se. Mandi, Bang. Ndak, Abang, ndak. Abang pacik aia ko se. Ado ikan aia, Dek? Ado ikan aia tu? Ndak ado. Mandilah, capeklah. Sampai. Abang nak mandi tu. Abang cari aia se. Abang lopek. Lopek lah. Lopek. Abang nunggu yang balompek. Boleh. Abang masuk YouTube deh. Oke, lanjut. Ayo, cepat masuk. Lompek, lompek. Kita di air terjun Angku Lareh. Dari ma, Bang? Di ma ko Pandai Sikek, kan? Ko di ma? Dari ma, Bang? Dari Pandai Sikek. Abang dari Bukittinggi. Tu dari? Ikan tu, ikan. Barang model, Bang. Puncak Sikadunduang. Ikan, jaleh. Ah, daerah. Tembaganyo. Iyo. Jaleh tembaganyo. Eh, mainlah. Mainlah. Mubazir durasi. Beneran tu, Bang? Mainlah. Barang sih, Bang. Ado dah, angek, Abang situ. Enak juga kolam renang di sini, ya. Orang apa itu, Bang? Itu rakitan, ya? 200. Rakitan, rakitan. Merakit sendiri. Apa buatan sendiri? Iya. Apa? Buatan sendiri. Udah lama ya. Gua berhenti kakak-kakak tu berenang. Siapa, Bang? Hah? Abang lah. Rakitan sendiri. Buat sendiri. Gua caliak, gua caliak, gua. Eh, jangan, basah, basah tanganmu. Ndak kan? Ndak. Jangan, jangan basah. Tangan saya ni kering. Ih, jaleh kemarin. Kalau mandi saja. Mandi saja. Cubo, Bang, deko, Bang. Kata dikek, kalau Singgalang agak gelap, banyak kabuik. Kata dikek tabuka tadi. Dari siko ka Singgalang, Bang. Hah? Di ma Bang naik kendaraan, Bang? Puncak Sikadunduang tu. Di ma Bang naik kendaraan, Bang? Puncak Sikadunduang tu, ah. Siko tu dari Sikadunduang, Bang. Iko ma nampak puncak. Main lah kendaraan itu, Bang. Mandi lah. Abang, abang alun sumbayang lah. Abang sumbayang. Abang cari di ma urang musola situ? Eh, di bawah tu, Bang, nah. Musola dulu. Kok kena sih, Bang? Yuk, sumbayang, ya. Jam bara ni? Iko basah. Jam 12.05. Bang? Bara 12.05. Weh, jauh perjalanan abang, ya. Dari ma, Bang, tu, Bang? Abang cari apo? Dari ma, Bang? Cari tampek untuk muncak. Oh, ko Singgalang, kan? Ko Singgalang. Bang. Nak, Bang, dan keluar, Bang. Oh, iya, iya. Saya apa ni? Nan dikek siko. Sa dari siko. Tu di siko, Bang, tagak, nan dikek bisa, Singgalang bisa. Nah, rancak tampek. Ikolah cari cuaca. Ada solar panel. Yo. Buatan sendiri. Ah, mandi lah, lai. Abang baliak lah solat tu. Tak pakai, Bang, kalau, Bang. Baliak riko agak. Bang, baliak, Bang. Solat, solat. Siko baliak, Bang. Solat di bawah lah. Siko, siko, Bang, liak, Bang. Iyo. Iyo. Yo. Hati-hati ya, Bang. Tu ado buayo tu. Mana? Cewek buayo tu. Musola yang dakek di ma tu? Oh, di bawah. Bawah tadi. Karah. Pas naiak tadi. Oh, pas naiak. Urang solat tadi. Kecek ado musola siko. Nah, oh, dari ma lewat tadi? Dari bawah? Dari puncak Sikadundung tu. Oh, dari ke bawah. Dari bawah, alah, kancak tadi. Dari sini jalan ke bawah. Kasih. Ternyata di sini air terjunnya kecil. Ya, kelihatan sih di Google air terjunnya segitu. Kok di sini ada air bisa ngalir, mata air, air pipis anak-anak. Dah, kita ke bawah dulu sholat. Sholat kita persiapan untuk muncak hutan.